Assalamualaikum warahmatullahi, pamulo pambukak kato. Sairiang balang nan jo barabah, barabah lalu balang. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Tatkalo ambo ka marambah di ladang urang Koto Tuo, mangkonyo ambo tagak manyambah, ampunkanlah niniak nan basamo. Buruang sinurak, buruang sinuri manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak bidang pun satu pulo manari mancaliak rombongan nan datang. Talatak guntiang di hulu, di bawah gumpalan tali. Asa mulo kito dahulu, tigo lambang nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, nan katigo siriah jo pinang sarato rokok nan sabatang. Kok siriah sacabiak mintak dikunyah, kok rokok sabatang mintak diisok, nak sanang ati kami kiro-kiro. Anau ketek sago nan dapek, dapek nan rapek, rapek mamintak, diduduakan, diduduakan bana masuak bana. Ambo ketek bapandapek, kok salah tunjuakan baa nan ka batua. Urang Padang marantang banang, lalu dipatigo. Jikok dirantang namuahnyo panjang, indak disudahi di ari nan ko. Elok diputa nan singkek, ambiak sajo sakedar nan ka paguno. Ka ganti salam bajawek tangan, ambo sudahi pasambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.